di hita damang dengan ronga sa porsiao pacupang musya dia do tau dia cara jepek alai maripola. Adora so pinatol hasatan di debata jumolo hita martangia. Debata Jehovah para sirwana sumuru mau lihat Tuhan di pasak rohana me sirham. Naik tumangion hatam hami ukap roh do pikiran nama sa mangulo marpargu hatam di bagasa Yesus martanya kami. Amin. Dita kadonga sa porsiaon hatan di debata di hita di hari Jumat tanggal 1 Oktober 2020 imana tersurat di Ulaun Apostel Bidu 14 ayat 7b songono madiro disi akatadda dohot halonga di leot Tuhani patupaon nasida laho mangodol hon hata asini rohanai ido anggo sahana dita kadonga saha porsiaon ido tutu akatadda halongangan na pinatupan ya kasisiani di tonga-tonga ni barita hon dauli ido narbinain nasida di huta ikonium upaya na gudang torop na porsia tu Tuhan Yesus Kristus na porsia tu barita nauli na totong gabe mangihutot Tuhani di bagasan nguluna imahala jahudi do junani ala itong adong dotong sian na sida na manulak barita nauli na samajakon hatani debatai di bagasan ngulina pola moho prohana sida manuru akahala jahudi si pelebegu laha makasuguh na kasisiani alani dihita karong asaha porsiaon patuduhon asine rohani debata dileo do huaso to kasisiani asa patu paun nasida tadda do hot halongangan laho mabarita ho barita nauli isadok huta na si barita hon nasida terlumawi matu si Paulus do hot si Barnabas nama buan hatani debata di tonga-tonga ni ragam huta na pinasa nasida hatani debata dita kadonga sa porsia nuaik pe molo tau ku sa sitong na di bagasang uluta bolo maruji-ruji hita di bagasang uluta tu maca gurang do asi rohani di patana tajalo marhite tadda halongangan na di bagasang uluton dinaro parbarita na uli tu tahano Batak tu bangso Batak mabahen merubah mentransformasi metamorfosi ima nguluton gabe boy hita berubah ubahe boy hita gabe toro porsia ubahe boy hita majalo akasin rohani de bata marhite tangiang ni akabarbarita nauli marhite akatangiang ni pangula ni huria di tonga-tonga ni huriana manangi ako kita gudang do na boy takur sa sitong na adong na boy dapo takarejo adong na gabe na niula jupan na jelahan dinalahan dapo na niluan na di bagasang ulun marhite tangiang tuadopan ni debata ima sa sitong nasi rohani debata di jolma na totong porsea majako debata di bagasang uluna ido ridok daedak tarpatu pahita agiaha somar dong atur debata di bagasang ulut tahun jela ido na taida pabahenan ni debata mangurupi ulut tahun alani marhite tangiang marhite hatani debata rajak komai di bagasang luta nabinuan ya kabarbarita na niluli nabinuan ya kapangulan ni huria akan apul tamer naro manangyako kita manayako na niulan ni tangata jala tahilalahon tahdidakon jala ikono kuhonot tado gudang akasin roh pasu-pasu nakta jalo di bagasan ngulutaon jala ima tahdidakon ima margogo situturo debata tuhat tai mangaleho nasi rohana marhiti akatadda do halongangan songon na tabereng di turpuk taon dadda do halongangan ni napi tangsupan ya kasisiani mabuan haluau do mabain akka gurong porsia do depan ni debata jalaima naik takuhon di bagasan ngulu taon dadda halongangan dohot pabahenan di debata marhita sirohana na juseo di bagasan ngulu taon takuhon me jala tahamolateon do depan ni debata uhut tahatidak ko di bagasang lutaw. Amen martanya mereka. Debata Jehovah para siroana sumurung ido tututuhan. Tung macai gudang do akatad do halongangan na pinatupa. Marhiti asini roham dung roh akabarita nauli sar di tonga-tonga ningulu nami terlumumi mabakso batak. Itu do Tuhan asiroham. Baluaho kami mangaleho nak kapasu-pasu nakujalo kami alani ho amalato kami may Tuhan. Totong hatidako kami hatam di bagasan ngulu nami marhite Yesus Kristus matanya kami asiroham sak malong kami amin horas